Komið sæl. Í sjónvarpsþáttaröðinni Suður með sjó frá sjónvarpi Víkur frétta hittum við suðurnesja fólk sem að spreyta sig á hinum ýmsu sviðum. Við fórum á fund með Guðmundi Karli Brynjarssyni presti og hittum hann í hans gamla heimabæ, Keflavík. Já, Guðmundur. Já. Eða Gummi Kalli eins og Keflvíkingar á suðurinu sem ég þekki að þið allavega. Og bara allir sko, fermingarbörnin kallar mig það líka. Við erum hérna á fallegum stað við Keflavíkur kirkju. Já. Og verðum við hætt út af flugvélinni. Flugvélinni flýgur yfir okkur, það ekki við hæfi í sanni Kef? Bara algjörlega sko, þetta var bara tilheyrði alltaf í barnaskunni, það var flugvél að flugvél sko, sem að maður náttúrulega hætti alveg að taka eftir. Ég man nú eftir því einu sinni þegar við vorum í Fjölbraut sko og þá voru heræðingar og þá var Siri Geiss sem var að kenna okkur ensku og það heyrðist ekki mannsins mál, hún stoppaði bara og það var þessi rosalegu drunur í loftinu og þá horfði hún út í gluggann og svona dreymandi augnaráð og sagði ó, þeir eru alltaf að æfa sig blessaðir. Já, ekki þegar þú horfir tilbaka að og hérna við báðir fæddir og uppaldir í bílabænum og herbænum getum við sagt. Já. En þetta var sko eðlilegt fyrir börn og íbúa bara að hérna herin væri hérna. Fullkomlega eðlilegt og bara já, það eru kanar sem búa þarna og já, þetta var bara mjög svona eðlilegur samgangur og mann þótti ekki það þessu sko. Mikið af Ameríkönum sem að voru að leigja hérna nýr í bæ, Keflavík og Njarvík og nágrenni. Já, já, já. Og jafnvel leikfélagar sko, og sem að krakka sem að kynntist sko. En hérna, áttu góða minningar frá Keflavík? Já, já, það bara alltaf bjart yfir þeim minningum sko. Þú veist, þó að, meni, það bara með, held ég, æskuminningar allra, það ekkert alltaf bara sól og sunna skilur. Ég átti þarna svolítið tímabil sem kannski 7-8 ára. Þá var svolítið verið að taka mig fyrir sko. Og það var náttúrulega bara út af útlitseinkennum. Ég er náttúrulega með svona styttir í háls sem gerust og gengur. Og svona fékk alveg að heyra það en ætli að sé ekki að einhver leiti bara hvernig ég gerður að ég er svona ákveða bara að bregðast við því með mínum hætti. Ég svolítið tók þau máli í eigin hendur og svona á tímabili var ég bara alltaf að slást og þangað til ég var svona komin á kannski þann stað að ég þurfti ekki að vera slást fyrir þessu lengur og það var ég umkringdur góðum vinum á alla kanta sem að ég rauninni sko og ég verð að segja sko þetta hefur bæði það bæði þetta útlitseinkenni og svo var ég náttúrulega líka feitur sem krakki og fékk mikið að heyra það en þetta er vel aldrei sko verið nema svona bara eitthvað veist, bara til hliðar við mína sjálfsmynd ég hef en ekki það situr ekki í þér? Nei og er einhvern veginn ég hef aldrei séð mig þannig í spegli það er bara svo skrítið. En í dag myndi þetta heita náttúrulega einelti? Já, já. Já, vissulega, eða einhver lið? Já, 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 sjálfsögðu. Og ég menna, það var það. Hvernig er einelti, veistu, maður getur spurt sig að því, veistu, var þetta kannski einhver einn nemandi eða einn sem var að pönkast í þeir ef við notum það? Já, já, það var eitthvað svo þeir, sko. Já, neini, þetta var nú svona kannski meira það, en þetta var bara reynsla sem mótaði mig og hún mótaði mig kannski með þeim hætti að ég hef alltaf verið yfnir þannig ég á erfitt með þegar fólk sett niður og sett til hliðar þó að ég náttúrulega hafi þú veist átt mína kafla sérstaklega því ég á úlisaldrinum þar sem að ég var náttúrulega bara mjög neikvæður út í lífið og tilveruna á tímabili og þá svona varð ýmist fólk fyrir barðin á því, sko. En út af hverju varstu neikvæður? Ég
ja, sko, ég náttúrulega fékk mjög gott uppeldi og bæði og mínir sko áhrifavaldar eru þetta foreldrar mínir og systur og ekki síst amma mín og afi, Vilmundur Rögnvaldsson og Lára Guðmundsdóttir. Ég náttúrulega ólst upp fyrstu 6 árin og bjuggum við sko við hliðina á ömmu og afa og þangað sótti ég mikið og meðal annars þetta að mér voru kenndar allar þessar helstu bænir og ég man eftir að amma sagði við mér og hlýtti mér yfir trúetninguna þegar ég svona 4-5 ára sko píndur undir Pontíus og Pílatus og allt það. En ég minnist þess ekki sem barn að sko það var gríðarlega djúpt á trúastrengin í mér. Ég var einhvern veginn ekki, ég tók þetta ekki sem eitthvað, þú veist, sem skipti einhverju máli verulega í lífinu. Svo þegar ég kemst á unglingsárin þá fer ég svo krakk að gera á mótrúaskeið sko og þetta er á þessum tíma þegar íslenska pönkið er að ríða sér til rúms og maður svona hlustað á alls konar bönd frá Bretlandi og svona anarkista bönd og það sem að sko sem að var náttúrulega mikill svona frumkraftur og sprengikraftur og jákvætt að mörguleiti, þú veist bara, en samt það var einhvern veginn mínus fyrir framan allt í heiminum sko. Og það var þannig sem að maður svona svolítið fór að sjá allt í kringu sig og það var eitt sem að náttúrulega fylgdi þessu sérstaklega sko ég hlusti á þetta breskt band sem hétt Crass og það var allt svona mjög neikvætt gagnvart sko kristinni trú og svoleiðis og ég tók það svolítið inn og svona þú veist ég þoldi ekkert sko Jesú sko bara algjörlega á tímabili en svo er það svo ótrúlega hvernig Guð vinnur að hérna ég man eftir að á tvítusamvælinu mínu þá var ég með krakka heima í boði eða bara vinur mína og það kemur blað inn um lúguna og það er frá KFUM og KFUM í Keflavík og ég tek af lúguna og bara þú veist að taka eitthvað svona stand upp á þetta bara að gera stólpa grína þessi stendur þarna og svo bara þú veist ekki árið seinna er ég bara búin að algjörlega búin að líta eða sé lífið allt öðrum augum og er bara mjög virkur í þeim félagsskap og mér var þá þegar trist fyrir að vera sko leiðtogi þar. Þannig að hérna fannstu þér nýja hillu eða í lífinu getur þú sagt? Já, það má að segja það og ég sé þetta náttúrulega þessi langa vegferð en fólk í kringum mig það því fannst þess að ég væri bara hefði bara eitthvað bílast sko. Þetta var auðvitað svona út af því svolítið snögg umskipti. En þetta var búið að eiga langa vegferð. Ég fann það að ég var ekkert að ráða við þessa neyslu mína. Ég var alltaf, drakk alltaf mikið og svona fylgtaði ýmsu öðru líka. Og fann það bara, þú veist að þetta var, það var ekkert að ganga upp hjá mér. Og svo hérna, það er nú allt í lagi, ég segi droppi nafninu sko. Hún hérna Eygló Geirdal, svo ágæta kona, hún er í heimsókn hjá mömmu hvern morguninn. En svo oft áður og við bjuggum á móti þeim hana í Búholtinu. Og hún, ég heyri hana bara segja, ég bara, mér minnir að ég hafi nú bara hreinlega verið að smyrja mér resta brauð, sko. Ég heyri hana segja við mömmu, hérna, ég er nú engin mikill kirkjukona, en það er eitt sem ég geri alveg á hverju kvöldi. Það er, ég hugsa, ég þakka Guði fyrir manni minn og fyrir börni minn og svona ég fer yfir þar sem ég hef að þakka fyrir. Og þú segir, já, ok, þetta er svolítið fallegt. Kannski ég ætti að byrja á þessu. Og ég er svona, gerir þetta. Þú segir, þetta er svo lítið og hversdagslegt. Bara konund í bæ? Já, bara konund í bæ. Og ég ákvað bara að byrja á þessu. Og í raun og veru, ég sé þetta alltaf fyrir mér, ef ég sé þetta myndir henn, þá er þetta bara, eins og ég á svona, 80 ára gamalt útvarp heima eða ég færi, þú veist, setti það í samband og færi að stilla og svo færi ég að svo kæmi bara einhverjur, hérna, tónar í gegn og svoleiðis að ég einhvern veginn stilti bara inn á þessa bylgjulengd og í raun og veru þetta þakklæti sögafar að horfa og byrja að sjá það sem að maður hefur að þakka fyrir það er það sem að breytti í rauninni hjarta mínu og bara síminn á lífið og smám saman opnaðist þetta er ósgardina frá þessum Jesú
og eftir að ég svona kynntist honum þá náttúrulega myndi ég segja að ég byrjaði að sjá lífið í litum og þrívídd sko. Ég bara blasti allt öðruvísi við mér. Já. Gummi, við erum komin hérna. Hér er bara glæsilegt hús, æsku heimilið þitt hérna. Hér bjuggu við frá því ég var 6 ára. Og þá náttúrulega var þetta hverfi ekki svona gróið og fallegt eins og núna sko. Og ekki til að flýta sig neitt við að malbyggja og svona. Ég meina, ég hef þess að hafi alveg liðið 10-12 ár. Þá ekki til að göturna hérna voru malbyggjar eftir að fólk voru að flýta hingað. Þetta var svona, svo kom hitaveitan og þá var allt sundurgrafið líka. Og en þetta er orðið gróið og fallegt núna. Og ég meina garðurinn, þetta var bara einn moldabingur hjá okkur í mörg ár og svo náttúrulega tók pabbi sér til og gróðu sér til dæmis þessar ofur aspir sem að ennþá standa og er búið að marg grísja eins og veist, það hefur náttúrulega miklu þéttari og mér finnst einhvern veginn, það er kannski bara vitleysa í mér að garðurinn hafi einhvern veginn verið dýpri. Já. En ég held að þessi bara mismunin sko. Mm-hmm. Ég hef bara verið ennþá styttir heldur ég núna. Það er sér málið, sko. Fjör hérna hjá krokkanum í minningunni? Þetta var alveg ofboðslega skemmtilegt hverfið að alast upp í. Mm. Og þeir sjáðu, sko, krakkar finna sér alltaf sko, leiðir til þess að svona, finna, búa til mótherja, sko. Það var stundum stríð á milli krakkar sem byggu í þveröldinu. Svo bara gata hérna fyrir ofan og svo hérna krossaldinu, sko. Það þurfti ekki meira til. Það var búið að búa til výlunni samt. Ja, og hérna, það var nú samt ekkert, sko, ég man ekki til að neinn hafi meðist neitt alveg, sko. Það var svona að vera búa til bardagagani. Og svo var náttúrulega hérna, hérna með við húsið, var náttúrulega leikvöllur. Sem að manni fannst vera bara eitthvað ævinn til land og... Já, ég man að ég kom nú hérna átti góðan vinn hérna og vorum við fótbolta hérna. Já, heiðamenn, náttúrulega, það var nú íþróttafélag sem var starfandi hérna í hverfinu. Alveg verið. Já, já. Og meiri það, og meiri segja, sko, þetta voru mjög framsýnt fólk með eigin íþróttagalla og hvað hérna. Já. Það var svona heil bólur með hvítum ermum og blári meðju, sko. Já. Rosa flottur. Já. Þannig varst eitthvað í fótbolta því að ég sagði því, mér myndi að þú hefði nú ekkert verið mjög mikið í sporti. Nei, ég held ég hafa aðlega verið að flækjast fyrir fótboltan. Allavega, þú veistu, var ég nú yfirleitt valinn síðastur, sko, í lið. Hérna, en það fór nú samt þannig að ég hugsa að ég hef verið eini hérna í þessu hverfi sem var svo seinna atvinnum að hjá Val. Það er að segja, ég var ekki svona beint, ég var að vinna hjá Val í hérna sumarbúðum í Borg. Já. En ég var samt settur í að þjálfa krakka í fótbolta og þessi, ég kunni þetta sjálfur, sko. en svona ferðastundum. Gummi, ég man það sem Pjakkur hérna áttu vinn hérna, sem að þú átti góðan vinn líka, hann valdi vinnur okkar. Já, sammeðilegu vinnur okkar. Já, sammeðilegu vinnur okkar. Já. Ég man alveg eftir að mér fannst þetta svakalega stórt hús og þegar við erum þetta skoðið í dag, þetta er risa stórt hús. Já, það er það. Ég held, sko, pabbi hafði nú meira í huga að þetta er alveg tvær íbúðir. Það er alveg, veist, eldhús og eða var allavega eldhús og bað og allt niður líka. Já. Ég held hann hafi þegar haft að hyggju að leigja þann part út, sko. En svo þegar við vorum flutt, þá bara kom það ekki til. Já. Þetta var nú svona... En þú varst eitthvað að segja já, að þér að... Já, eitthvað var þetta í samhengi við eyjagosið og það saman. Þetta já. Var náttúrulega í þeirri deglu en... Og verið að hugsa um eyjamenn sem að þá voru heimilislausir, margir. Jú, akkurat, þá var... Sem er ekkert, sem við svipa ástand og er í dag. Mjög svipa ástand. En það var bara, voru einhverju 3 mánuði það sem að byggu þarna hjón neyri kjallara og svo var það búið. Svo vorum við orðin bara 3 eftir í kotinu, ég og mamma og pabbi og það var þannig skilur að hérna, það var fjöldi herbergið þarna einu sem að maður hafði ekki komið bara inn í nokkra mánuði. Þannig að þetta var löngu orðið alltaf stort. En svo, sem sagt, þá flytti við í Hamragarðinn og hann Elli Jóns og pabbi þau bara skiptu á eignum, sko. Já. Og gaman að því að
Jón Ólafur sonur hans Ella. Hann var nú hjá með strákur í KFM starfinu hérna, svo seinna hann að ég gaman að þau búið þar, já, gaman að þessari tengingu. Og hvað, en fórstu ekki í fjölbrautaskólan og... Jú. Og hvað... Ég var nú aðalega í að leika með það, sko. Hérna, fjöll nokkuð ofta mætingu. Mamma kom með hérna kassa til mín einhvern tímann með gömlu dóti fram og það var einhvern spjaldið mitt og ég var, held ég, með minnir... Ekki fyrirmynda nefandi? Ég minnir, ég hafði með 12 að 14 einingar í mínus fyrir mætingu, sko. Já. Þannig að það var heil önn í það. Bara það og svo fyrir utan það að maður nætti ekki að læra. Ég var bara eitthvað að leika mér og svona en það var óbúslega fast í foreldrum mínum og kannski sérstaklega vegna þess að mér fylgdi sá svona svo mýta frá því ég lítill að læknir segir við og hann má ekki vinna erfiðisunni. Það var bara þú verður að ganga mennta þeim sem ég hafði bara ekkert áhuga á sko. En það var svona þrjóska af þeirra hálfu. Jú, bara þú heldur áfram í námi og ekkert svona. Og svo náttúrulega eftir að kvikna ljós hjá mér að þá tók ég námi föstu tökum og svona hespaðist af og frekar stuttum tíma. Og útskrifast jólin 88, þá er ég á ég nokkra mánuði að vera 23. Og hérna en þá láði leiðin sem til Noregs. Ég var í eitt ár í Oslo í biblíuskóla þar. Þannig að hérna... En tíminn í fjölbraut var náttúrulega alveg geggjaður, sko. Og það er eitthvað sem ég sé aldrei eftir þó að ég myndi ekki vilja endurteka margt af þeir sem ég gerði. Það er svo verið aftur að svona minna á í ljósi styttingar á stúdentsprófinu að þetta séu svona eiginlega ein mikilvægustu ár ungmenna. Það er svona eftir grunnskólan að fara í framhaldsskóla og þetta er svona skemmtileg ár. Það er rosalega skemmtileg og þannig lít ég á bara með sérstaklega þessi úlingsár í það sem nú heitir Holtaskólu hér þá en Gagnfræðaskólu Keflavíkur og tíminn í Fjölbraut. Ég meina það var náttúrulega alveg sérstakt líka eins og þegar ég á úlingastigi þá kemur hann Hjálmar Árnason inn sem kennari og hann var náttúrulega með vinsæla úlingaþátti þætti þá með Guðmundi Árna Stefáns og þetta var náttúrulega bara nánast eins og hérna eins og bara að fá herra hnetusmjöri að kenna það eitthvað, sko. Maður fer ekki alveg bara stjörnur í augun, sko. Já. En svo sér hann út nemendur sem að hann sá svona voru ritfærir og svoleiðis og hann og Ingvar Guðmundsson, enskukennari, taka að sér að halda utan skólablaði stakk. Þá hafði alltaf verið kosið í ritnefnd en þeir eiginlega sáu það þannig að þið vildu bara kalla til einhverja sem sagði að gætu haldið utan blaðið. Og þetta var alveg gríðarlega sko, energískur hópur. Það var hann að Jón Ben, Einar Falur Ingólfs og hann Atli heitinn Einarsson og Kristinn Þór Pálsson og Garða Vilhjálms, Raggi Sævars. Ég vona að ég sé ekki að móka nefni, ég er að gleyma einhverjum. Ég held að þetta hafi verið ritnefndin eins og hún lagði sig, sko. Og þetta, við fengum ritstjórna skrifstofu og allt í einu var stakkur, bara stórveldi. Við gáum út blað mánaðarlega fyrstu af veturinn og það var aldrei undir 32 síðum. Og við söfnuðum auglýsingum og það var miljandi tekjur. Og hérna, meir sé að seinna árið sem við vorum, þá keyptum við í félagi við skólan nýja ljósetunavél, af því að stakkur var náttúrulega ljósetaði bara upp á kennarastofu. Þar gengum við hringjöttir hringi kringum borðiðinn í kennarastofu og röðuðum blaðinu saman og þetta var sko ótrúlega mótandi tími og skemmtilegur og það sem að maður fékk þarna út úr því það er að þetta mikilvæga sem ég var nefna að mér hefði verið treyst hjá KFMK og þarna að fá þetta traust. Þó svo að, þú veist, í okkar ungjæðishætti þá vorum við ekkert alltaf traustsins verðir en við skandalirins erum við ekkert stórt, sko. Og hvað, og fórstu svo til Noregs eftir fjölbrautaskóla? Já, þá hérna, er ég þar í eitt ár, sko. Og þá, ég meina, ég var búinn að eignast þessa trú og var orðin mjög trúaður og vildi bara fræðast meira
Biblíuna og þekki hana. Svo var ég svo ég var fegin að vera hérna ég ætlaði fyrst bara að fara á venjulega svona biblíulínu. Svo þegar ég kem hann út þá átti ég með að það líka til svona músiklína sko og ég tók hana og fékk þá svona smá tilsögn á gítar og svo var ég í bekk sem var leið kór og það eldi opaslega svona má segja hérna svona tónlistarþáttinn í mér. Ég var náttúrulega í hljómsveitum hérna í gamla daga bæði fyrst í pönkinu og svo seinna í ball hljómsveitum. Og en það einhvern veginn svona þroskaði tóneyrað má segja að syngja í kór á hverjum einasta degi. Þannig að og síðan náttúrulega hef ég verið mikið að semja tónlist og bara alls konar músík og það hefur nú kannski fáið trúa því og síst öllu ég kannski að hérna ég eins og ég á til dæmis fjögur sálmalög í nýju sálmabókinni. Þú veist ný lög við gamla sálma. Og þannig að ég er í alls konar músík og er svona svolítið alæti á músíkurðið. Já. Hlustar að pönka það? Já. Ég er með komst að því, þú veist, ég fékk svona yfirleitt yfir spilinu síðasta árs. Og ég, það kom mjög óvart að hérna númer eitt hjá mig var Purkur Pilnik, sko. Þannig að hérna, þannig að ég held að almennt sko sé það þannig að tónlistin sem þú hlustar á úlíksárunum, hún fylgir þér alltaf. Að einhver leiti. En hvað, þú hélst áfram á leið drottins og... Já, já. Ég er náttúrulega fer til Noregs sko, í þeirra skóla, hann er rekinn á Norska Kristniboðssambandinu. Og mér langaði alltaf til þess að, eða þú veist, ég fann fyrir köllun til að fara bara sem Kristniboð til Afríku. Og þannig sá ég það fyrir mér. Ég eins og er ekki búinn að sjá köllunina það skýra eftir þetta ár í Noregi að ég ákvað að fara bara heim og innlita mig í guðfræðadeildina. Þá hefði ég bæði möguleika á að starfa innan kirkjuna hér og eins ef að þannig færi að þá að fara út sem kristinbúði. Og já, þegar ég er á þessu fyrsta vetri í guðfræðadeildinu þá kynnist ég konu minni, henni Kamillu Hildi Gísladóttur, en hún er einmitt fædd út í Eþíópíu, foreldrar hennar voru þar kristnibúðar í samanlagt 10 ár í Konsó og það, maður myndi nú halda að þar væri nú heldur betur farvegur til að renna inn í með þessar svona það sem ég fannst vera köllun til þess og þannig sáum við það fyrir okkur en já, leiðin bara var önnur. Og það er dálítið merkilegt að því að sko hún er yngst af sex systkinum. Öll hinn systkinin er að hafa farið þarna út til Eþíópíu sem kristnibúðar. Já, en hún hérna giftist þjóðkirkjupresti. Þannig að hún kemur hingað heim hvað 2,5 árs. Þá talaði hún lengra íslensku. Hún talaði bara sem sagt skytið norsku sem hann tölum mikið hann úti og amharísku og konsómál. Svo fórum við í fyrra til konsóm með Kalla bróðirnar, þá hittum gömlu barnfósturina sína og allt þetta fólk sem að mundi eftir henni og þetta var náttúrulega gríðarlega svona tilfinningaríki fundir og barnfósturinn gamla var hún mest svekkt yfir því að hún væri alveg búin að gleyma amharískunni og konsómálunni. Já, en já, talandi um hana. Við eigum þrjú börn sem eru frá 20 upp í 28 og orðin tvöföld afi og amma og eigum tvær litlar svona um og afa stelpur. Þannig að... En hvert lá leiðin, hún fer eitthvað norður í landi, ekki? Jú, sko, þegar ég er að klára guðfræðina mið, þá fæ ég bréf. Bara einu lúguna hjá mér. Og ég vissi ekkit endilega að vera á leiðinni þó að ég hafði svona heyrt þetta orða að það var þess kristilega skólarhreyfingin sem að er með starf, svona kristilega starf fyrir krakka á framhaldsskólaaldri og háskólaaldri. Ég er kallaður, ég fæ köllunabréf að verða skólaprestur, prestur á þeirra vegum. Og ég tók þeirri köllun
og vígður sem skólaprestur. Og það var náttúrulega gaman af því að segja frá því að á vígsludaginn. Amma náttúrulega var náttúrulega og hún klappaði mig svona og sagði Guðmundur minn til hamingju, kannski verður einhvern tímann alvöru prestur. Og henni fannst þetta ekki alveg. Jú, og með að, þegar ég að þjóna þarna, þá það býst mér að leysa þau af sína Bjarna Karlsson og Jónu Hrönn Bolladóttir sem þjónuðu þó í Vestmannu. Og þá opnaðist mér bara nývít að þetta væri virkilega spennandi að þjóna í svona venjulegu söfniði. Að vissu leiti, þú veist, þetta var frábært að starfa fyrir skólahreifinguna og þá var ég í miklu samstarfi KFUM og K sem ég hef haft mikið með að gera. En þetta var svona, ég var farin að upplifa þetta sem svolítið vendaða vinnustafi. Ég vildi svona prófa mig bara með venjulegu fólki, í venjulegu samfélagi, hvernig hvort ég myndi ekki fungera það líka, sko. En talandi það, ég náttúrulega, þá má ég til með að nefna eina stóra uppeldisstöð fyrir mig sem er Vatnaskógur. Ég var þar starfandi í 5 sumur með svona þessi sumur sem að við erum búin að fara yfir núna áður, sko. Og það er óbáslega gaman að hitta orðið miðaldra menn sem að stoppa mann á og heyrðu, ég var hjá þér í Vatnaskógi og allt þetta, sko. Já. Það eru margir suðunismenn sem eiga góða minningar á Vatnaskógi. Já. Ég er ekki marga. Já, og margir vinir mínir. Bara út allt land, sko. Já. Já. Og varstu þarna, hvenær varstu svo já, prestur? Ég vígður sko hérna 96 í febrúar og er þá, það er náttúrulega eins og hérna, ég væri á nálapúða þarna fyrstu árin. Það var, ég vígður 96 sem skólaprestur og er orðinn sóknarprestur á Skagaströnd 98. Svo er það hérna 2000, þá var ég komin í Hjallakirkju og sæki svo Lindakirkju, þennan nýja söfnu sem að þá var stofnaður 2002 og hef verið þar síðan. En þessi ára á Skagaströnd eru náttúrulega voru mér gríðarlega og okkur óbáslega dýrmætt og það vitni nefnilega til að við höfum ekki farið þangað í mörg ár en gistum þar síðustu nótt og hittum góðar inn í gær og þetta var náttúrulega, maður var nú eiginlega bara mjúkur og meir allan daginn í gær, sko. Þetta er svona staður sem ég ber alveg sérstaka töga til. Svolítið eru sem Keflavík eða eitthvað? Já og nei. Náttúrulega miklu minna samfélag og maður fljótur að kynnast fólki en samt sem áður, sko. Þú veist, þó ég væri búin að vera í tæp 3 ára þá var maður ennþá átt að segja á þessi sýsti þessa og svona, veist, maður var ennþá að læra inn á. En þetta var bara mjög svona ljúft samfélag og gott að vera. Gott að búa þar. En þannig að þú ert búin að vera núna, hvað ertu búin að vera lengi í Kópavogi? Í Kópavogi er ég búin að vera síðan 2000 og í Lindasók síðan 2002. Já. Já. Er þetta, hvernig gengur starfið svona þetta, í stuttu máli? Þetta, það er náttúrulega að segja frá Lindasók sem er náttúrulega alveg sér kapitúl út af fyrir sig. Þegar ég sæki það, þá var ekkert og það fannst mér svo spennandi að fá að móta starf, já. Þar sem að enginn væri fyrir sig að segja að við höfum nú alltaf haft þetta svona og eitthvað svona og þurfum eitthvað að brjóta einhverja múra, sko, sem að ég fann alveg fyrir á Skagaströnd, svo sem en fólk var bara frekar opið og það var ekkert mál þegar fann að ég að var hægt að treysta mér, sko, þá var fólk yfirleitt til í allt. En þarna, ég átti hérna svona 33-10 Nokia, hvað það hétt, og veist, ég var að gera svona skrifst og ég bara, við bjuggum upp í Selja hverju þá og svo bara mótaðist þetta, þá var ég náttúrulega með frábæri fólki. Arnór Pálsson í Kópavogi var formaður sóknarnefndar og frábær Keflvíkingur, Þorvaldur Ólafsson. Hann var þá bæði varaformaður sóknarnefndar og formaður byggingarnefndar og það var nú óbáslega dýrmætt að hafa svona jarðvitu með sér og svo var Sigga Arnstólfaldar, hún var svo fyrsti kirkjuvörður okkar
Og þetta var náttúrulega fólk sem að ja, var bara ómetalegt í mínum huga og algjörir englar. Þannig að þú ert að tala Þorvald í 3X. 3X, já, já, engan annan. Já, já. Já, já. Það var rak hérna stórt og myndarlegt fyrirtæki í marga ár. Já, já. Verið velkominn í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánar upplýsingar á hljómahöll.is. Þegar ég fer að sækja messu og svona sjálfur, þá var það mjög hár þröskuldur fyrir mig. Af því að fyrst í stað fannst mér þetta alveg ógeðslega leiðileg tónlist sem var í kirkjunni. Og hérna, svo, þú veist, alveg vandist ég þessu og elska hana núna, sko. En ég var alltaf með það í huga, en það fleira fólk eins og ég var, sko. Og mér langlega til alltaf að lækka þennan þröskuld. Að bjóða upp á að því að það nú dálítið breytt í ja, þetta trúfélag sem var til meiri hluta þjóðarinnar og það ekki allir með smekk fyrir orgelmúsík eða hefðbundu sálmasöng. Þannig að þessum við lækkuðum við þennan þröskuld í Lindakirkju og það við höfum svona þann tónlistastíl sem að líkist meira því sem maður heyrir í útvarpinu dag frá degi, þó við séum auðvitað að syngja bara sálmana en þá erum við töluvert mikið með frumsamda tónlist. Við erum með hann Óskar Einarsson sem hérna, hann tónlistarstjórinn okkar og hún Áslaug Helga sem djákni og hún rosalegu músikall líka með barnakórastarfið og úlíkakórastarfið og við þrjú höfum svona verið aðalega í að semja tónlist og Óskar er náttúrulega útsetja. Og þannig að þá svona mótu við höfum svolítið mótað okkar tónlistar ásýnd ef að svo myndi segja. En málið að þegar ég byrjaði á þessu og tók þessa stefnu að þá hérna fékk maður alveg kvartanir fyrst frá fólki og við erum ekki alveg að kunna við þetta þennan tónlistarstíl og svo leis en maður verður svona stundum að standa með sjálfu sér og ég í rauninni sko ekki gefa strax upp og ég gaf alveg þau sögur þá bara hérna, þetta er svona hérna, það er nóg til að hinu, þau geti bara að fara eitthvað annað. Mm-hmm. Þú veist og hérna, þannig að, en þetta dregur að fólk og við finnum sérstaklega fyrir því sérstaklega, má segja það sem hefur mótað þetta er að eftir, í COVID-inu byrjuðum við að streyma eins og svo margir, en við heldum því áfram. Og fólk hefur verið að fylgjast með á streyminu, það er alltaf einhverju tugir sem er að fylgjast í beinu streymi og nokkur hundruð þegar líður á vikuna. Við vitum að fólk í Færeyjum, Finnlandi og út um annar heim sem er að horfa á messurnar í Lindakirkju og hérna, jafnvel sem skilur ekki tíði sem er að segja og það er tónlist að setja dregur að og við finnum það núna í vetur sérstaklega þá er hópurinn á aldursbilinu 20-40 ára sístækkandi og er bara orðið stór hluti af þeirra sem sækja messuna. Og þannig að ég finnst að... Ertu þá að blanda meiri tónlist inn í messuna, venjulega messu? Þetta er bara hefðbundin messa, já. En bara tónlistarnálgunin er allt öðruvísi. Og Óskar náttúrulega er búinn að gera stórkostlega hluti með kórinn okkar. Sem er náttúrulega margrómaður og er alveg fenomenal á Íslandi allavega. Og eins og ég segi, búið að fara að taka eftir þessu út fyrir landsteinana. Það er einhver svona gospelgúru í Finnlandi sem er alveg bara fylgist með hverju messu og er á leiðinni hér til lands bara til þess að bara til að hérna, verða vitni að þessu bara. Já. Já, það er skemmtilegt. Mjög gaman að því, sko.
En það, ég samt ekki, ég verið spurði sko, ætlarðu þó að vera eitthvað svona gospel biskup? Eiginlega já og nei, mér finnst það bara mjög mikilvægt að í rauninni söfnuðir hafi frelsi til þess að fá að þróast og þroskast í þeim styrkleikum sem þeir hafa. Þetta hefnuna er æðislegt líka. En við erum bara mjög fjölbreytt samfélag og að við höfum bara, við höfum tækifæri til þess að mæta því á fjölbreyttan hátt með galopum faðminn, sko. Hvað kemur til að þú hefur áhuga á því að verða biskup Íslands? Sko, ég er alveg að segja satt. Ég hugleiddi þetta ekki neitt. Þetta kom eiginlega fyrir hvatningu bara alls konar fólks. Og sérstaklega svona síðasta árið. Síðasta sumar þá var vígslubiskupskjör og mjög óvænt var þess að ég sættist eftir því að neitt þá kom, var nafn mitt bara ofanlega á blaði og það voru alveg tveir, þrír sem sögðu við mig þegar ég voru að hvetja mig. Ég sá nafnið þetta og bara, já, Gummi Kalli. Ég veit ekki almennilega hverju það voru sem að tilnefndu mig þá, sko. En svo fann ég bara fyrir því, þó að mér fyndist þetta ekki spennandi tilhúsin til að byrja með það. Þegar ég fór svona aðeins að heyra í kollegum og þá fann ég fyrir því að köllunin óx frekar en hitt. Svo hérna tók ég þessa ákvörðun bara og það sem sóknarprestur í Lindakirkju þá starfið hefur náttúrulega verið, er mjög sko sterkt og öflugtar og frábært fólk í kringum mig. Hvað er það stór sókn? Þetta eru svona 14.000 manns sem að búa það núna. Við erum þrjú þarna prestar og í rauninni sem sóknarprestur þá hef ég verið reynd að hafa mjög bara augun opinn fyrir hæfileika fólki sem að vill gera vel fyrir kirkjuna. Ég hef líka verið með opinn eyru fyrir góðum hugmyndum og stundum frumlegum og skemmtilegum sem að bara látum vaða og ég meina sumt hefur virkað og annað ekki en fyrir vikið er bara hérna þá fær fólk að blómstra í sínum hæfileikum og svoleiðis og á þess að ég hafi áhyggjur að ég einhver skyggi á mig, þá mér finnst bara gaman að sjá starfið blómstra í kringum mig og þannig í rauninni hugsa ég myndi þjóna sem biskup líka að virkja mannöðinn ennþá betur vegna þess að það er svo óbáslega margt sem að býr í bæði vígðum þjónum kirkjunar og fólki í söfnuðunum og svoleiðis og sem að þykja vænt við kirkjuna sína og því miður þá hefur nú umræðan þjóðkirkjunu oft verið frekar á neikvæða nótum og þannig eru jú bara fréttir yfirleitt sko. Eins og dæmi þegar Guðnum Ár var ráðan á sínu tíma til okkar, það var hvað 2008, þá var þetta búið að koma tilkynning einhvers staðar og ég fæ símtal frá blaðamanni. Er ég að tala við Guðmund Karl, fyrirverandi sóknarprest í Lindakirkju, ég segi, ha, nú þú segir mér fréttir, ég vissi ekki að ég hef verið fyrirverandi. Jú, var ekki verið að ráða annan. Já, það var verið að bæta við, segjum, gaman og skuli hringja, þú skalt endilega skilja að fréttu það, það er ungur og flottur maður sem að, ég held að vera með eitthvað skúb, sko. Þá held hann að vera eitthvað hnýsleik ángi og það verið búið að vera íta mér í burtu og ætla að fá að vita hvað, en hann hafði engan áhuga að segja eitthvað jákvæmt, sko. En hvernig finnst þér staða þjóðkirkjuna að vera í dag? Mér finnst hún, auðvitað er hún, sko, hún er sterk hjá fólkinu sem að leita til okkar. Ég meina, það er fjöldi fólks sem að, treystir okkur fyrir börnunum sínum í barnastarfinu og treystir okkur fyrir sínum dýfstu tilfinningum á erfiðum stundum lífsins og þeim gleðilegustu líka.
Og það fólki sem að held ég finnur og skynjar kirkjuna á mjög jákvæðan hátt en svo fáum einhvern veginn allara mynd kannski það sem að í fréttaflutningi þá eins og einhver sagði mig hefur tilfinninguna eins og þetta sé bara eitthvað svona bákn sem að gengur á með einhverju hjaðningavígum og leiðindum endalaust og það ekki þannig, þetta ekki kirkjan í raun og það sem að mig langar til að gera það að miðla réttri ásýnd kirkjunar það að segja að við sýnum okkar rétta andlit Þau eru kannski að bæta ykkur aðeins í upplýsingargjöf, kynningu? Já, og þau eru ekkert að bíða eftir því vegna þess að hérna, eins og þið eru núna með ykkar fjölmiðil þetta frekar einfalt og eins og ég svo oft sagt, við erum einu staður sem allir eru á, það í símann og það eru við að miðla upplýsingum og það meira sig að eru þessir hefðbundu fjölmiðla sem við erum aldrei upp við sjáum það bara eitt dagblað eftir, prenta dagblað og ég raun að vera sko þetta svolítið vilt að vestri orðið, hérna, hvernig þú miðlar upplýsingum og þetta andrúm sem að kirkjan á bara stíga inn í og taka sér sitt dagskrávald og miðla sinni ásýnd til fólks og ekkert að bíða eftir því að þessir hefðbundu fjölmiðlar nenni að tala við okkur sko. Og þetta þarf ekkert að kosta mikið og ég nefnir sem dæmi hvaða möguleika kirkjan á ég ætlaði mig nú á tímabili að vera kvikmyndagerðarmaður og ég fékk útrás fyrir þann þátt í mér ég bæði að skrifaði handrit ásamt Guðna Má félaga mínum og Þorleifi Einarssyni leikara og við framleiddum í samvinnu við Skálasútgáfana á sínu tíma þætti sem heita Daginn í dag og voru gefnir út á DVD-diskum en hafa verið aðgengilegir á sjónvarpi Símans og Vodafone og sko ég get sagt þér sko Barnaböndum mín elskar þetta. Já, það. Við erum endast að fá þessu fréttir. Ég var að horfa á þetta með þeim um daginn. Já, nákvæmlega. Og ég meina þetta er orðið 12 ára gamalt efni og er ennþá að gera gott mót. Og ég meina þetta eru komið, síðast yfir fréttu, þá var þetta 1.038.000 leigur, skilur við. Sem þýðir það að börn er að, og ef við delum því á 3 ár, þá eru börn að horfa, íslensk börn að horfa á, sunnudagaskólalög og læra bænir og biblíusögur og bara fyrir utan að vera með skemmtilegt efni í 450 mínútur á dag, Og þetta hlýtur náttúrulega að vera stærsti sunnudagaskóli landsins. Og þetta er ég að segja, vegna þess að ef við höfum miðlur rétt að efninu, þá erum við alveg að ná augum og eyrum. Og það sem að mér finnst vera keppikeflið, það er við eigum að fara á torgið sem er hérna í símónum okkar og við eigum að ná fólkinu út úr þessari stafrænu eyðumörk og inn í lifandi samfélag. Sem kirkjan er. Nákvæmlega. En hvernig yrði þetta það fyrsta sem þú myndir gera eða þú verður kjörum biskup? Þetta er allavega klárlega mál sem að mér finnst skipta virkilega mál að leggja áherslu á. Vegna þess að ég held að ef við mótum, ef við finnum fyrir því, þú veist að við bara erum alveg óhrætt við það að segja að ég elska þjóðkirkjuna, þá hlýtur okkur að líða öllum betur, bæði sem að tilheyrum henni og við sem erum að þjóna henni. Það sem að mér veist líka mjög mikilvægt er í rauninni að við höfum eiginlega ekkert efni á öðru heldur en að róa í sömu áttina. Ég ekki að segja að mig ekki takast á þann hluti, ég ekki að tala það, en að samt sem áður að aldrei að gleyma því að við erum fyrst og fremst að miðla góðu fréttunum Jesú og það er alltaf okkar markmið, hvernig sem að allt svona stjórnkerfislægt, jafnl og jaml það er rauninni bara svona aukaatriði, stórstatriði, ég ekki að meina það, veraldlega séð, en við höfum bara mikilvægasta boðskap í heimi að miðla. Og það við eigum að reyna að láta
hitt ekki sko yfirskyggja það. Og það annað, eins og ég myndist á með þakklætið sem að breytti lífi mínu, þakklætið sögafærið. Mér fyndist að mjög mikilvægt verkefni á hálfu kirkjunar að miðla þessu þakklætið sögafærið því ég held að það breyti ekki bara einstaklingum, þegar það breytir einstaklingum þá breytir það hugsa samfélagsins líka. Auðvitað er ósköp eðlilegt að við gerum kröfur og við látum ekki vald yfir okkur. En það er, við nálgumst það á allt annan hátt ef að við erum alltaf meðvituð og tökum það með inn allt þetta jákvæða og góða sem í kringum okkur er þrátt fyrir allt. En þú talaðir um að þú viljir, já, hvað getur við sagt, kynna kirkjustarfið betur og koma því inn í síma fólks ef við förum lengra aftur í tíman og þú varst búin að minnast á að fermingafræðslan þeir ámar í að það hafi eitthvað slíkar hugmyndir komið upp þá. Já, ég hef oft hugsað það sko af því ég man svo vel eftir þessu af því að allir hafi ekki verið bara í fyrsta skipti sem ég heyrði þetta orð í ræðunni hjá Ólafi Oddi. Presti, þá er aldrei presti. Já, og sem að ég fermist hjá, hann segir við okkur í fermingunni og hver veit nema í framtíðinni eignast þið biblíuna á örtölvu og við erum náttúrulega löngu hægt að setja þetta ör fyrir fram að það er bara tölvur. Samt mánuður að segja síminn sé örtölva, sko. Og biblían er löngu komið þangað. Það getur nálgast hann á öllum heimsins tungumálum í þessari örtölvu okkar. Og það sýnir til dæmis hvað biblíufélagið hefur staðið sér vel í að í rauninni mæta nútímanum, að við getum nálgast Guðs orð bara ókeypis á símanum okkar. Í rauninni, já, tími vídeolegan er liðin, sko. Við verðum aðeins átt okkur af því. Þannig að Ólafur Oddur hefur eitthvað séð fram í tíman? Já, greinilega. Þetta var allavega svona, og sat í mér alltaf. Ég man alltaf eftir þessu. En þegar við erum hérna í gamla hverfinu þínu, já, það sem að fólk var, krakkarnir eru alveg fyrir það að þau voru ekki inn í tölvunni hér var bara verið að leika sér já, í allskins leikjum og íþróttum og fallega spýtan og endalaust á kvöldin og vetur sumar voru haust sko. Það hérna en sko ég man nú samt eftir því að hérna kennarinn okkar, hann Steinar Jóhanns ég náttúrulega er af þessari kynslu sko. Ég fættur 66 og það sama ára sjónvarpi byrjar. Svo vorum við með Kana sjónvarpi líka. Hann segir, þegar ég er aðast upp, þá var ekkert sjónvarp. Þá vorum við bara miklu meira út að leika okkur, sagði hann þá. En mismunin á því sem var þá, þegar ég er aðast upp og núna, það er held ég gjörólíkt. Auðvitað leika krakka sér alveg úti. Já. En þetta er orðið, fyrst manni, meira svona skipulagður leiktími. Já. Heldur en að vera bara út að leika sér og finna upp á því sem mann datt í hug. Þú veist, ég menna það væri óhugsandi eins og ég menna eitt sumari var einhver flækingshundur sem að, þú veist, ég mátti ekki deyja og engi vissi hver átti, kannski átti hann einhver, en þú veist, hann beið á eftir mér á morgnana og svo var hann að þvælas með mér allan daginn og svo bara fór hann eitthvað á kvöldin. Svona eitthvað, þú veist, þetta væri alveg óhugsandi í dag. Já. En þú varð hund í dag? Já. Búin að eiga lengi eða? Nei, hann er nú alveg 7 ára en hann er bara búin að vera hefur mér í 2 ár, sko. Já. Já. Fylgið þér í kostningabaráttunni eða? Já, hann fór með mér til dæmis norður núna. Já. Og hérna, og hann kemur með mér alltaf í vinnuna og hverju minnst þið þig og ég er svona þjálfan í að lesa guðspjöllinn. Já. Já. Fer maður í kosningabaráttu og heimsækir landsmenn? Já, það er búið að vera þannig. Og hérna, ég viðkynni það alveg, ég var alveg vongóður í þessu tilnefningaferli. Það voru fyrst prestar og djáknar sem tilnefndu. Ég fann alveg góða strauma og var svona frekar hérna, bjartsýnn og leiði mig það alveg en var samt alveg nýr á jörðinni.
og svo þegar ég stend frammi fyrir þessu verkefni að núna bara bara massíf kynning út allt land og svona þá svona kom bara smá sem að greip mig að ég var svona pínu lítill í mér þarna í einn dag eða svo. Og svo var svo ágætt sem að hérna góðu vinur minn sagði við mig þú ert búin að fá bara stórkostlegt tækifæri upp í hendur. Nú er það bara þitt verkefni. Það að gleyma aldrei að vera þú sjálfur og hafa gaman af þessu. Og það í raunni svolítið það sem að ég er þakkláttur og auðmjúkur fyrir þetta, en ég er samt mjög einlægur og ég er alveg ofboðslega ákveðinn í að hafa gaman af þessu og hvernig sem allt fer, þá sko er ég alveg viss að ég lendi standandi. Ég minnist þess ekki að þú hafi verið mikið í íþróttum, en ertu keppnismaður núna? Já, ég er með mikið keppnisskap, sko. Já. Og hérna, meir segja, ég var nú í vetur, er búin að vera í vetur með svona stráka, úlíkahóp í kirkjunni, sem að við erum svona stundum að spila og svona þess og þeim þykir nóg og ég er stundum myndilega, heyrðu þú ert prestur, sko? Þeir finnst þetta bara, veist ég, vera svona aðeins og harðar stundum. Já. Já. Þannig að, þetta er að bresta á. Já. Hvernig gerist þetta? Hverjir eru að fara að kjósa? Þessi kjósa eru hérna náttúrulega prestar og djáknar og þessir víðir þjónar sem eru starfandi í kirkjunni og sóknarnefnda fólk og hérna og svo auðvitað þau sem að sitja á kirkjuþingi sem er jú, ég held að þau séu nánast allir í sóknarnefndum sem þar eru. Þannig að þetta eru tæplega 2300 manns sem að fá að kjósa. Og við erum búin að vera á Austfjörðum og Norðurlandi, Reykjavík og eru svo á leiðinni til, ég er að fljúga til Ísafjörðar í fyrramálið og svo er það Snæfellsnes og þá var það síðasti kynningafundur í búinn. En þetta er búið að vera bara mjög gaman og það er náttúrulega óbóðslega gott að kynnast öllu þessu fólki út allt land sem að elska kirkjuna og vill henni alltaf besta. Það eru fullt af vandamálum, peningaleysi og mannfæð og fyrirliggjandi alls konar sammenningar og eitthvað svoleiðis. En ég heyri það samt í mér að fólki er skynsamt og bara, við þurfum bara að eiga þetta samtal og hvernig við getum hagað þjónustu kirkjunar á sem bestan hátt. Þannig að ertu ánægður með viðtökurnar, móttökurnar svona þegar þú ert að fara landið og finnst þér fólk sýnir svo áhuga? Já, virkilega áhuga. Og það er bara mjög jákvægt, sko. Svo er náttúrulega fyrst við erum nú hér, bara steinsnar frá Grindavík sem ég þykir nú afskaplega væntum líka, þá við sjáum það svo greinilega þrátt fyrir allt og þrátt fyrir mótbyrinn sem að þjóðkirkjan hefur oft haft, hvað hún er sterkt afl í samfélaginu, hvernig prestandi hérna á Suðurnu sem hafa staðið saman og í rauninni þjóna Grindvíkingum og þar með Elínborgu Gísladóttur fararbroddi, það er náttúrulega til algjöra fyrirmyndar og þannig að við sjáum að sko við eigum gríðarlega mikið inni hjá þjóðinni sko og hérna en það er eins og ég segi, við getum gert betur í að miðla okkar réttu ásýnd. Þá segi ég bara gangi þér vel og takk fyrir spjallið. Takk sem er leiðis.